Ho bua le maIseraele. Khuluma nama-Israel. Molatong wa bona. Hallelujah. Khotso e be teng. Le rona re tshwantsha jwalo ka bana ba Iseraele le bana ba Modimo. Hobane melato re na le yona. Ngoba sinawo Le timohlonolofatsa. Khotso e be teng. Mara tsatsing la kajeno le ntse le risa ho esia. O sia o kgalemela setjhaba sa Iseraele. Bona ho bohloko o ka tsamaya re sa kgalemelane. Bane mohlolo re tla timela re sa bone hore re timelong. Re tla tsamaya tseleng kganthe. Ha re bone hore re sa timelong. Empa ha re kgalemelana re bontshana that is why hothwe ba betere ba babedi ho na le motho ya le mong. Bane mohlomong ha ye mong a ka kgotwa ye mong a ka phamisa ye mong mahali ntla ka jeno ho kgalemelo ba Iseraele melatong ya bona. Khotso e be teng. Molato teng. Ma go hloka kgalemelo. Modimo hlononofatsa gore re ba Modimo hlononofatsa. E re bibele re bala toho molatong wa lona toho ga le khutlele mo Jehova gobane ke ena ya hlathileng. Modimo hlononofatsa. Jehova ke ena hlathileng bothateng bo le mo bona ke Jehova hlathileng teng maimeng e leng ona Jehova ke ena hlathileng bokuding mo le ka bona Jehova ke ena hlathileng mara le ntse le toho le hoja o le jwang toho ga le khutlele mo Jehova gobane ke ena ya hlathileng ebile re bonang re o tla re fodisa. Wa tseba hore maqeba o ya tseba hore maqeba wa tseba hore maime ma go re tlohong hobane ke nna ya ntse bothata bona le o na o keneng ka go bona hape ke nna ya ka mo bofodisa. Amen. Le ke bala ha o le hloka o le tsebe hoba le tswe ke mango le fa o fona wa bona o ke wa ithuta bophelo ba ntja ha e ka le bana ha e no blame abana e no ba ka sebaka sa yona e fike e dule teng khotso e be teng e nyeke mateng ka sezulu bathi e khotha manqele Modimo hlononofatsa ha e blame batho ke lemetse ka lebaka la hore koloi ya e nthuti ke lemetse hobane ntjayane ya nixtdoor e nlumme empa o e nyeka mateng. Khotso e be teng ba bona letsatsing la kajeno ha re ke ra ithuta ho nyeka maqeba re tlwele ho supa batho maqebeng e leng ho re leng ho ona hobane ha re supa batho maqeba e re leng ho ona ka sito ba fola empa ha rona re ka tseba hore leqeba lena le hloka ho fola mara le batla ho le nyeka. Khotso e be teng ho bohlokwa wa ntja e le nyeka. Khotso e be teng ka leleme la yona. Khotso e be teng e ne le strategy sa ho khotso e be teng e skebe ya bua haholo e skebe ya hobola haholo. Khotso e be teng ha o le bohlokong ha o hloke ho bua haholo ha o hloke ho romela le leleme ha o hloke hore o tsamaye ho bolella batho mahloko empa le ntse le toho ha re khutlele mo ha re utlwe e reng a e tswela o hlathile o tla re tlamella leqeba hoba ho fete matsatsi a mabedi o tla re pholosa la boraro a re emise re phela pela hae. Bibele re balang e re fa time frame hobane bophelong ho na le time frame e teng. Khotso e be teng e mong le e mong o na le nako eo Modimo a mo fileng yona nakong eo a mo fileng yona. Khotso e be teng ho na le di-intervals tse sa tshwaneng. That is why Bibele re balang moekelesia o re ntho le ntho e na le nako ya yona. Ha o so le nakong eo Modimo a o kentseng ka hara yona o ya a etse hore dintho di etsagale. Khotso e be teng o kale ka ho ba le lethabo kanti lethabo leo le tlo tlisa maswabi ana a tlise bohloko mme bohlokong boo ho kgutle lethabo. Modimo hlononofatsa ebile re bolela e re fa time frame ebile re balang o re o hlathile o tla re fodisa. Khotso e be teng ka tsatsi la bobedi. Khotso e be teng a be le rona mme la boraro re be le yena. Modimo hlononofatsa
bohle boima bo Bonke fetang nje ka bo robot dlula kubo. modimo ntse a tlo ba le wena Inkosi soba nawe. boimeng bo o leng ka Bonke robot lo modimo na le wena Inkosi ngawe. boimeng bo tla Bonke ubunzima nje modimo na le wena unawe. o tshwana le lethabong leo Ana leng ho lona nelejabulo kuwe. modimo na le Inkosi wena nawe. kgotso e be teng Amen. empa re fuela Kodwa siphe kgotso e isikhathi. be teng hore nakong eo re Ukuthi fuenwa ngesikhathi leso kgotso e be teng sokhona. re seke be ra tsamaya fela Singahambi goba nje mohlomong fela. ha thabo Ngoba nje e ka dula halelele maphelong a rona re tla lebala jehova kgotso e be teng go na le bohloko bo tlameileng bo be teng tategago go na le leqeba le hlokang ho ba teng tategago gore re hopole jehova e be re kgutlele ho Futhi yena sibuyele nje kuwe. Haleluya. a re tsebeng a re phihelleng ho tseba Jehova ha re phieleng ho tseba jehova Asiphilele kubazi ga le o uJehova. tseba batho Dala uwazi ga le abantu. o tseba mathata a batho Dala uwazi kgotso e be impilo teng zabantu. mabitso a batho a tseba Wazi amagama kgotso e be abantu. teng motho mohlonolofatse Amen. le dithutong tsa hao tsohle tse o rutuweng tsona wa di tseba ha re fihla moyeng o tseba o profeta ha re tseba dineong kgotso e be teng o na le di-title tse itseng mare lentswe le re lebalang hodima dintho tsohle ha re tsebeng jehova kgotso e be teng that is why lentswe le re lebalang le di ha re bateng jehova re bateng mmuso wa hae le ho loka ha ona kgotso e be teng ha o so hlokahala hore o batle dintho tse ngata hobane re shebile ho ya pasekeng motho o tlameileng hore o mo tsebe o mo batle tsatsing la kajeno ke jehova uJehova. ho hlaha ha hae ho tiile jwalo ka mafube a meso ho hlaha hae ho tile jwalo ka mafuba a meso kgotso e be teng Amen. jehova o tla itlhahisa Uzoyivesa mo o so uJehova. lahlile tshepo ya Naso hao lahle nje ikholo lwakho. jehova o tla itlhahisa Jehova uzoyivesa. mo o so sa nahane Nawe hore ungasacabangi kgotso e be nje teng o ukuthi teng ukhona. a ba hlaha Bese kgotso e wavela. be teng a o phahamisa Akusukumise. kgotso e be teng a re nka diphathe tsa hao Athi thatha nje kgotso e be izinto teng zakho. o tsamaya Uhambe. hobane tumelo ya hao Nje ukholo lwakho. e o pholositse Isindisile. kgotso e be teng Amen. jehova o re a Jehova hlahe nje ukuthi avele. tlametse dintho di Kwamele etsagale nje izinto bophelong ba zenzakale hao empilweni jehova yakho. o re a be teng Ukuthi uJehova tlametse abekhona batho ba nje. suthe Kumele abantu bophelong ba hao empilweni o yakho. ipone o le Umbone mo uhleli o uyedwa. sena mangwe Unganamuntu. kganti ke nako eo Kanti jehova lesi sikhathi a uJehova phahamang setulong sa hae asukuma nje esitulweni a tla sakhe. ho wena Aza kgotso e be kuwe. teng Amen. la re lentswe ha sa Nasi dutse lizwi nje for lusikhathele. 38 years 48 pele a years. letsha Hambi go bona le nje mokgwa wa nje. lenyeloi Bekune le neng lenyelo le wa fitla le le fitla nje. fuduwa Le kgotso e be tlale. teng letsha itse bohle ba kulang Lithi ba ne ba bonke fitla abagulayo ba nje. kene Bangena le ba nje. fumane pholo Lithi bathole ho ya ka bokudi ba bona Buya le ngokugula monna ona kwakhe. na ntse a Nale shebelletse ndoda le ha batho ba bekebheke fola nje. empa yena Abantu a sa bafola, fole kodwa magare yena ntho e ke le balang Jesu, ho thwe Jesu, jesu o Jesu, itsho ba a tsamaye Jesu, a lokisetse ho ya moketeng wa jerusalema a fetela teng kgotso e be teng o thola monna ya dutseng ka thoko ho letsha lentswe le le lebalang ho thwe o mo botsa potso monna ha o rata ba o ka phela na a re ke a rata empa ke hloka motho a tlang ho nkenya ka hara letsa solution ya motho o mong e kekebe ya ba solution ya hao tharollo ya motho o mong e kekebe ya ba tharollo ya hao lentswe le le lebalang ho thwe ba ne ba shebile ha ba ne ba ntse ba kena le yena a dutse fatshe ha a bona tharollo ya hae o bona letsha kgathe tharollo ya hae ke tumelo lentswe le le lebalang phahama ba le tumelo ya hao e Uma ngoba nje ke ka tumelo motho a ka pholoswa dinthong hobane mamello e tswala katleho motho mohlonolofatse ho na le batho ba sitang hoba ba ka mamello kgantha ba tsebe mamello teng ya tswala iyazala. ntho e be teng Hale. ha o mamelle mahala Haleluya. tlhotso e be teng Amen. o mamella hobane Mamela ho na le ngoba ntho e tlang ho ngoba tswala kunento nje wa ezosala. tseba ha o le motho wa Yazi mme uma umuntu o ya tseba le ha o so o tswala ho na le nako eo o tlohang o fetile ho yona kgotso e be teng le hoja ngwana le teng ka rampa mara ho na le nako e hlokahalang hore o e eme pele o tlatla o tswala Kuthi before le uzala. mamello e jwang Mamela ya nje tswala ya iyazala. se le teng ho wena Noma o seyikhona. emelwa nako Kumela nje kgotso e be isikhathi. teng mo e tlang ho Ukuthi thusa la izoletha katleho nje bophelong ba iy'mpahla hao phezu kwempilo kgotso e yakho. be teng a tlo re utlwe hore reng o tla re tlela jwalo ka pula
o tlatla jwalo ka pula uzofika nje kgotso e be teng ga ona motho ya tsebang gore pula e tla neng mara motho ya kgona go bona gore pula yake mara gore e tla neng ga kgone go bona wa tseba nakong eo kgalelofatso ya gago ka e bona e teng we mara o be o sa tsebe gore e tlo lokoloa neng kgotso e be teng go na le motho ya ka ipona gore nna ke na le tšhelete empa a sena yona mara o ya tseba gore tšhelete e teng we mara gore ka fitla neng a teng go na le motho ya tsebang gore nna ke tlo ba le koloi mara ya tseba gore koloi ka ba le yona empa ga tsebe nako ya koloi e tla lokolwa go yena kgotso e be teng kata jwalo ka pula mme a nosetse kgotso e be teng bomme le bontate pula ga re utlwe gore mongodi o reng jwalo ka pula ya hwetla e nosetsang lefatshe. Amen. Haleluya. Bomme le bontate baba ya nang le ditsebe o ne indlebe ha utlwe seo moya azole o se bolelang dikere